Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid-agi beddemma ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n wass-akini, donc, i d-yellan ass-akini n wass lḥedd, ass wis 2 n yennayer 2022, dɣa i tikkelt nniḍen ad wen-iniɣ aseggas ameggaz, anda tebɣum tilim, ncallah ad tawḍem ɣer lmerɣub-nwen. Akka tewweḍ la JSK ɣer lmerɣub-is akked yimsebɣiyen-nsen, imi terbeḥ temlilit i d-yellan tameddit-akini, dagi di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n Nuvember, terbeḥ la JSK 1 yiswi ɣer ulac zdat n Lmuludya n Wehran. D yiwet temlilit i terbeḥ, tmiriti ad terbeḥ, xas akkenni mazal lxedma, il y a du chemin, akka t-id-nura di le titre n la vidéo-yakini, neɣ le direct-akini, il y a du chemin, mazal, axaṭer ttṛatin aṭas les occasions, les occasions i ttṛatin yimyuraren n la JSK, neɣ imahat ixuṣ akka amenṭag n ṣṣeḥ ara d-ittawin iswiyen, ara yettfakan leqdic akkit, le milieu, la défense, ilaq ad d-yili wayakini. Ar tura mazal, mazal 1-0, terbeḥ 1-0 la JSK. Ḥaca lmatch-nni contre Relizane, 3 yiswiyen ɣer ulac. Teqqel ar 1-0 ass-akini, neḍmeɛ quand même ar zdat ad d-tawi igmuḍ lɛali, u diɣenni surtout ilaq ad tettpréservi dagi, ad tettawi les points, akka tewwi 3 tneqqiḍin temlilit-akini n wass wis 11 n tilɣuɣa, ur ilaq ara ad tesraṭi, d lweqt tura, attan deg umkan, attan deg wass wis 11 n tilɣuɣa, tura araṭi les points dagi Tizi Uzzu, ur ten-ttsemmiḥ ara. Ilaq dakini ulac tin ara yuɣalen ad tawi les points dakini, ad qqimen akkit dakini i la JSK. D waki neḍmeɛ, ɛla kulli ḥal, que le meilleur gagne. Le sport, il faut avoir l'esprit sportif. Mi meḥsub nenna-t-id akkagi, bac neḍmeɛ, neḍmeɛ, bien sûr, ad terbeḥ akkagi terbaɛt n la JSK. Donc, terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, d 1 yiswi i d-iwwi Haroun sur penalty, Ḥerrag, Ḥerrag, surfet-iyi, Ḥerrag, markiɣ ara mliḥ dakini, Ḥerrag di dqiqa tis 30, sur penalty, d penalty, donc, i d-iwwi. Ad d-iniɣ kan wid i d-yekkan di temlilit-akini, Duxa, Neccaṭ, Ṭalaḥ, Buḥkak, Cixi, Uqasi, Ḥerrag, Manṣuri, Ben Saḥa, Ben Sayaḥ, akked Nezla. Ben Sayaḥ iwumi d-yuɣal ttawil lkapitan-ines, yuɣal d lkapitan ass-akini. Les remplaçants, bien sûr, wid i d-ikecmen, yekcem-d Haroun d Mwaki deg umkan n Nezla akked Manṣuri, di dqiqa tis 72, ikcem-d diɣenni Ben Dumbia akked Ghanem deg umkan n Ben Sayaḥ akked Ben Saḥa. Voilà. Waki le match, donc, l'arbitre yerna 4 dqayeq imi tfuk temlilit. Niqal Lmuludya n Wehran texdem lmeǧhud-is bac ad d-égaliser. Taggara tfuk temlilit, yestenya l'arbitre Arab Byuḍ Ḥemmaydi akked Ben Terzi. Voilà d acu i nezmer ad d-nini, ad d-nini kan la JSK terraṭi aṭas les occasions de but. Mazal, mazal les mécanismes, ilaq lweqt, d acu, xas yeɛni d lweqt-is, ilaq tura ad sɛun les mécanismes bac ad rebḥen, bac ad d-seknen diɣenni la qualité les joueurs, ad ttemsefhamen wway-gar-asen. Ad d-nefk kan kra les résultats n wass-akini n 2 yennayer 2022. Donc, Nnehda nettat texṣer deg wakal-is 2 yiswiyen ɣer ulac. Cclef terbeḥ deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n Relizane. Ccelɣum Lɛid akked CRB xedmen 0-0. Larebɛa texṣer deg wakal-is 1 yiswi ɣer ulac. Mazal snat temliliyin ad d-ilint tameddit-akini, ad bdunt ɣef 6 tmeddit. La Ṣawra, nettat akked Lmuludya n Lezzayer, akk diɣenni Sṭif akked Lemdeyya, l'Olympique de Médéa. Azekka ad d-ilint snat temliliyin nniḍen, Biskra akked Lwidad n Tlemsan, l'USMA akked NC Magra. Voilà globalement d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, akkagi, srid. Ur ẓriɣ ara ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel akkagi. Nenna-d zgelli, yessawel-iyi-d Mumuḥ, nniɣ-as ad terjuḍ ar d-yebdu, ad nebdu le direct akini. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ a Mumuḥ, c'est le moment. Ur ttɛeṭṭil ara, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, tebɣiḍ ad d-tiniḍ awal ɣef temlilit akini, asawaḍ ɣur-k. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ ass-akini. Terbeḥ la JSK, awen-d-sekneɣ kan kra n ttṣawer i d-tessufeɣ la communication n la JSK. Voilà, imi d-wwin le but, ferḥen akkagi, daki yemyuraren n la JSK, bien sûr, daki diɣenni imi yettiri, yewwi-d le penalty. Voilà.